Terus, terus. Sing ada lén tuah dané Gusti Patih sugra titiang wirang jaya. Ya. Ya. Titiang, Gusti Patih, titiang. Titiang sampun sayaga. Ngadeg. Selesai. 3 hari. 3 hari. Ya. Tumbén ci tangkil ka Karang Kepatihan. Eh, tumbén ada ngajak itu. Petang bulan cilan kijo duén ciné. 2 bulan, 2 bulan. Hah? 2 bulan. Eh, 1 bulan. 2 bulan, wéh. Satu, satu, nomor satu, Cang. Wah, wéh. Kan 2 bulan. Wéh, marah bulan, kangen lah, Jakarta lah. Ini dua. Ya. Ya. Belum bawang sirah rakrian wirang jaya. Wéh, tios, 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 prabawan Palungguh Ratu, tios. Iya, kuyan kemenangan. Napi menawi sané ngawinang? Ya. Menawi mawelo. Napi sané ngawinang? Busana upatiané sampun rangsuk Palungguh Gusti. Angkanya duwé ning busana. Aduh. Duwé ning belum. Aduh. Waduh. Inggih. Bilik, bilik alat cek aja. Wah, éngkang sios. Mangkana juga. Inggih. Uri wesida di kamar kunci wirang jaya. Nggih, nggih, nggih. Oh, mepekan meru yang beruling tungtungin aja. Wih, dia cara namun madan meru gitu, tungan nyanang itu. Ayo. Pilih, pilih sida angadakaken ri kasinanggeh padma. Wénten sané mawasta ri kasinanggeh padma. Oh. Ané cén nika? Padma sanda, padma krenaya, padma ananta sanda. Padma sanda, padma krenaya, padma ananta sanda. Sané kabaos padma sanda. Padma sanda tanang lebih aku. Padma krenaya. Padma krenaya pinaka jana. Padma ananta sanda. Pinaka patitis mukti ada maraka moksanta diatmika. Kerajaan mujur sumia. Ada. Ya. Nggih. Lemah anika dua dahu yang mengerti kanang. Hah? Nggih, nggih, nggih. Terus, terus. Ya. Masuk, dua, dua, masuk, dua, dua. Dua orang semawau. Kakang, kakang. Wéh. Ya, si selamat jadi kan macam-macam. Di Munggu sing isi saudara. Sing isi di Munggu. Sing, sing saudara. Iya, iya, iya. Iya, di Munggu, di Munggu, di Munggu, di Munggu, di Munggu. Kakama, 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 kakama. Iya, iya. Bulat kulit. Iya. Iya. Hah? Iya. Sampun ketanggil titiang parangan sareng ketiga. Yorakan kumakaruan mriki titiang. Lemahane tan bedawuh punapa. Wénten menawi tel pawacanan urusan ketiga titiang. Iya, Bu, matur ninikan. Ini napi niki? Ing ulun anine kita makarwang. Napi menawi wénten sapuh pawacana tangkil titiang. Ampun, kanda yaturaken kang kegenung kita. Nggih. Ampun, kanda sanjan sira narasine yaturaken kandil. Pawacanan itu napi? Wanuja yaya teki sirang wirang jaya. Lamang kanis keangkel wirang wah pun sira Diah Ranu. Oh, betul, pamargi nane mawasta Diah Ranu. Duk ninguni pun sira ngaran. Madu Segara Jayana. Ane pidan Diah Ranu madan I Madu Segara. Madu Segara. Madan surut-surut ring taman angawe guru kanu, angawe rungenu, ya tawar-wari kuadil lagi. Mapan bikas I madan Diah Ranu I Madu Segara sing surut-surut kayu wong, sing surut-surut kayu wong. Iya, maka nimitan. Ing ulun tinutur tekapun sira narasine. Lampahane sira Wisnu Gunung Jaya ring Dewa. Sira aja. Ya. Ya, ulun natan mapilih ya kepulang. Dan milih-milih pamargin dewasa. Mangkin sampun dalah becik. Inggih, mangkin, mangkin. Mrika ka umah I Madu Segara, nggih. Titiang parekan. Sapamargin Palungguh Gusti Patih Wiranjaya kai mangkin. Menguk pengelolo ya tenaga sapisan. Menguk pimpinan naga beda tepuk. Kalau tu kadang cakap wis pantun. Saget suba dini di wates jangkar Kediri. Uling di kursi lama-lama kaluku. Dija Déwa Waya. Aduh. Menawa kita tan maweruh. Sing nawang kene Déwa. Ya iya, niki kana satru palaka mungkin ada wis maju. Né ada musuh teka main di rumah kaine. Tuan anu lan pipolayan lawan caya kuwi. Mula lakar ngematian. Ora tu mengkene ajiwi pusaka ya kemana kadiri. Né nyungsung pusaka Kediri Raja. Ya iya, dikit pinaka sana tegak kula. Iya, nempal ya tu gandeng kanang mas kakak. Né kamegat malas emas. Iya, tu ya tu aku tiwu prawanan. Wah, marangsuk dini kandang. Aji, bukan sendiri. Langsung suhanan satu. Kuat, ya. Lawan penjara. Kowe ngaji belum beres.